Eh, lah buka? Lah. Di, Bang. Lah buka? Belum lah. Bang, cik dia. Cukup lah. Oh. Ah. Oh, mendingan lah. Sebentar, dia apa timbul lah. Ya. Dari pagi tu. Dari calling kawan-kawan yang buat kamera tu. WA, Bang, aktif. Nomor biaso lah aktif. Tidak. Tu, ah, HP rusak. Cari abang tu kat itu. Eh, buku Bang hilang kan, leh? Dah, masuk buku tadi. Tu kawan yang buat kamera tu. Kalau pakai cuma tu, tapi putiah duit rokok apak tu. Apak kau? Ya, yang pakai kacamata tu. Cabang tangan anjing. Ya. Pak, dulu dah, Pak. Susul baliak, Ji. Titi dah lapuak tu, Ji. Pulang baliak, Ji. Lah lamo indak, Ji. Suah, suah.